Tanggapi ata nyan. Kan di sinan leumoh Aceh hana dimanfaatkan situasi Jakarta nyang teungoh dimeudawa. Sehingga politikus di Aceh nyan seperti lagèe apa, lagèe kaméng deuk. Ha, jak meurot keudroe. Hana jiteupeue bahwa geureupoh nyoe teungoh karab tutong. Hana pai, hana jih, hana urusan. Jadi, nyang penting jih pruet beutroe. Doa kaméng deuk kan. Ha, jih hana jiteupeue bahwa geureupoh teungoh tutong. Meunan cit para politikus di Aceh, peu keu partai nasional, peu keu partai lokal, peu keu tokoh-tokoh apa Abraham kan. Nyang geureupoh teungoh dipeuseulamat bèk tutong. Hana jiteupeue jih. Nyang penting pruet jih beutroe jih. Watèe woe hana jiteupeue hana geureupoh jih. Nyoe nyang yo kan takot bubar Indonesia. Tokoh-tokoh politik di Aceh nyan lagèe astronot Uni Soviet baroe jih. Lheueh bubar Uni Soviet, terbentuk limong boh negara baru. Astronot Uni Soviet hana jiteuho treun. Lôn yakin dan percaya bahwa tokoh-tokoh Aceh, tokoh oportunis nyang ikheun pragmatisme, ikheun pragmatis. Nyan hana jiteuho woe singoh. Nyan apabila tiba-tiba terjadi eskalasi Perang Dunia Ketiga dan hancur Indonesia. Nyan payah tacatat lé geutanyoe. Bèk jeuet keu bansa lap darah nyan keunoe, bahasa kasar. Ha, jadi konsekuensi politik hana, konsekuensi moral hana, pulo menyangkut dengan dignity. Dignity nyang marwah. Jadi le that bansa Aceh uroe nyoe, ijak sikula manyang-manyang, nyang ka lôn bahas ka sibuleuen nyang ka lumpah. Tapi hana jiteupeue fungsi ijak sikula jih. Ileumèe nyan hana jigunakan, hana jiteupat peuduek. Meunan cit ijak beuet. Hafai kitab, habéh kitab ya hafai. Ijak beuet habéh Quran jih, hafiz lom. Tetapi hana jiteupat peuduek. Sehingga tersandra bansa Aceh gara-gara bansa Aceh nyan keudroe. Kon gara-gara sipa-i, sipa-i hana kemampuan untuk disandra bansa Aceh. Nyang peurusak Aceh nyan ureueng Aceh. Peulom jak boh-boh droe tokoh. Jak buat kamoe dari Forbes, kumpulan DPR RI dengan apa? Dengan DPD. Nyan kan Forbes, Forum Bersama. Na 17 perwakilan Aceh. Nyan mah 17 macam. Nyan na lautak mita péng. Bèk peugadôh watèe nah. 24 jeuem. Maka kan ketika bansa Aceh tamong dalam Senayan, trok u Jakarta. Nyan utak jih utak péng mandum, rakus. Karena terobsesi dengan lamiet-lamiet londo ireueng beutôi. Ha? Lamiet Belanda, babu Belanda. Babu Belanda kan cukup rakus, ya, Pak. Nyan mental-mental rakus mandum. Jadi teupeu, terobsesi kan. Teupeu apa kan, ya? Besmetten kalau bahasa Belanda ikheun. Bahasa Inggris kan, ikheun dalam bahasa kesehatan ikheun pandemics. Ha, virus. Jadi teupeu aja. Ha, jadi utak-utak ureueng Aceh nyang kana pangkat nyan, nyan ijih nyan dari saboh rumoh beuna limong boh. Ha, bèk tapeulupa gob meukawen lah, nyan pribadi that kan. Jadi kekayaannya ditumpuk-tumpuk aju. Ureueng maté di ipan Indomie dan meusaboh lam rumoh. Ha, ipan geuéh lam lohop, hana jiteupeue. Nobody care. Hana soe peduli lé. Not aware kan. Hana soe peduli. Jadi, peue teuma lé fungsi ureueng jak beuet nyan, sedangkan kehidupan di Aceh nyan lagèe hana kejadian, hana pendidikan. Kan? Jadi fungsi dayah, fungsi rumoh sikula hana di Aceh. Karena pikheun effort jih, kan? Effort jih pendidikan, effortnya usaha. Effort daripada efeknya hana jelas. Jadi antara output dengan input jih hana seimbang. Jadi, jak sikula, habéh péng-péng negara peugöt dayah, habéh péng negara peugöt rumoh sikula, bi péng riset 200 miliar tiep uleuen, nyan kan dibagi péng setiap tahun anggaran. Untuk awak jak kuliah, kan. Apa kheun dosen-dosen peugöt riset, penelitian, kan jok péng lé negara. Padahai awak nyan kan dikti kan, pendidikan tinggi nyan berasal dari penelitian jih dari Jakarta, tapi ai jok péng-péng pemerintah APBA Aceh. Ci neucék aja. Jadi masalah nyang cukup rayeuk di Aceh nyan, ureueng Aceh nyoe hana lé rasa empati. Rasa sayang nyan keu gob hana lé, ka dipancô awai, ka dipeurusak lé sipa-i nyan secara sistemik, secara sistematis. Jadi rasa seutia nyan bak bansa Aceh hana lé. Walaupun teungku keudeh. Ilôn hana sebut-sebut ulama. Sabab ulama nyan hana mungkin dikheun ulama ketika ceurapée nyan imeuntreuk ngon penjajah. Takheun teungku mantong teungku seumeubeuet. Jadi bèk tapeurayeuk bukuem bunoe neh. Jadi teungku-teungku seumeubeuet nyoe hana kan. Hana destination pih kheun. Tujuan geupeubeuet nyan hana geuteupeue geuh nyan. Ho arah jih. Jadi tujuan lagèe ureueng Lagèe ureueng ék moto i Trienggadeng keumeujak u Medan, u Medan pih kon sapeue tan, ubé pat na habéh minyeuk tu. Kajak aju pat habéh minyeuk nan taduek. Ka lagèe nyan, konsep udép di Aceh nyan, hana lé arah tujuan, arah tuju ikheun di bahasa Melayu. Ya. Jadi meunyoe nanggroe-nanggroe ureueng hai tapeugah aju hana meuagama Belanda, tapi na arah tuju jih. Bagaimana menyelamatkan manusia dari kehancuran, bagaimana menyelamatkan manusia dari kematian, bagaimana menyelamatkan manusia dari ketahanan ekonomi, ketahanan energi. Jadi na gambar rayeuk jih, na destination jih, na konsep, agenda, target dan strategi di dalam udép bernegara. Negaranya milik bersama. Karena beda di dalam bernegara. Jadi watèe tacerita nyoe kan takembangkan elemen nyan. Kiban cara takembangkan elemen nyan, riset dan penelitian jih jiceplak lé para ahli buku Jawa nyoe, profesor Jawa nyoe keunoe. Ha? Doktor-doktor Jawa nyoe. Kan disiplin ilmu, disiplin ilmu Jawa kan. Ha, maka beda pendidikan di luar nanggroe dengan di sinoe, di Aceh. Jadi hana jeuet tapeugah nyan intelektual. Hareuem nyan. Tapeugah. Meunan cit tapeugah, kiban cara tapeugah nyan malem. Sedangkan nyan geubiarkan lonte, geubiarkan kezaliman, geubiarkan awak pulo sabe-sabe, malah na nyang keureuja saban lom ngon awak-awak. Bèk takheun laén, hana gèt kan. Bèk tabuka aib gob. Nyan sedangkan sipa-i dibiarkan ata nyan pihak keamanan awak nyan. Nyan itu peue bahwa na sebagian kelompok nyang meuija krung main ata nyan. Maksud jih bèk takheun habéh lah kisi-kisi kan. Tapi bahkan dibiarkan, memang dipancung. Maka ketika bansa Aceh nyan ka dipeugasien, kan geutanyoe ka troh ngon kufur. Keudua tanyoe gadôh keusetiaan bak bansa Aceh nyan lom. Sama deungon gasien bansa Aceh han seutia tanyoe. Cukup mudah dapat contoh kan. Bagaimana tanyoe tameuseutia ngon syedara daripada di Lukup tinggai atau di Pame di. Tanyoe beutôi Pak IPD, hanjeuet tajak hana péng. Gadôh seutia tanyoe kan. Sedangkan ureueng nyan si meungap-meungap karab maté. Hanjeuet tajak tanyoe hana péng. Karena ka awai ipancu ketahanan ekonomi dan ketahanan energi tanyoe. Nyang udép manusia di Aceh nyan kan dua. Logistik, finansial, nyan kategori ketahanan ekonomi dan ketahanan energi. Ketahanan energi selama 80 thon hana dipersiapkan oleh sistem pemerintah Indonesia. Nyang jasarong jaroe gaki jih bijéh Aceh. Bijéh Aceh nyoe utak dhoe bunoe. Hana jiteupeue persoalan ketahanan energi jih. Nyoe salah saboh meutu ketahanan energi jih. Pakiban hase bumoe Aceh nyan dari kekuatan ié beujeuet keu PLTA, maksud, perusahaan listrik tenaga air. Dari kekuatan panas bumi beujeuet keu PLTU, perusahaan listrik tenaga uap, ikheun geotermal. Itu peue hana? Hana, bak rumoh sikula pih hana soe peurunoe. Ha, pakiban sedangkan Aceh nyan kaya dengan sumber daya alam, general resources itu. Tetapi hana fakultas ekologi di apa, geologi, sorry. Hana fakultas geologi di Unsyiah apa ke tempat-tempat swasta. Dan nyang peurunoe nyan hana lengkap, hana lab jih. Watèe dicek barang peukheun antara magman, mangan dengan peukheun platinum nyan, hana jiteupeue beda jih. Karena rab saban kan. Unsur jih kan dari beusoe, ion. Kan iron ore, istilah bahasa Inggris. Hana jiteupeue. Karena tanyoe hana lab, hana disediakan lagèe nyan. Jadi fasilitas jih hanya sebatas peukheun universitas dengan fakultas geologi jih. Tetapi contoh lagèe kedokteran di Unsyiah. Padum trép ka fakultas kedokteran nyoe lakèe meu'ah beuh. Sabab lôn kan hana buet lôn baca, lôn tilik, mandum nyan. Fakultas kedokteran di Unsyiah. Meusidroe guru bèk lé tapeugah aneuk murid, bèk lé tapeugah mahasiswa atau mahasiswi kedokteran. Guru mantong hana jiteupeue pakriban mengoperasi tentang bikheun nyan XRI, nyan scan, nyang buatan Jerman nyan. Maka dua boh peukheun laser nyang XRI nyang cukup canggih nyan hana udép uroe nyoe. Hana doktor nyang teupeue peukara nyan. Takot meunyoe iseuken ulèe, takot keunong jantong tu. Padahai nyang iseuken jantong keunong ulèe maté ureueng kan. Cukup ngeri di Aceh nyan. 80 thon ka dipeumerdeka nanggroe lé sipa-i nyan. Ijajah lé sipa-i nyan. Terjajah memang bansa Aceh. Dari mandum dunia dipancu. Pendidikan dipancu, pendidikan umum dipancu, pendidikan agama dipancu, mandum ka ancu di Aceh. Na han ditunyok sigoe ahli tentang scan peukheun di dalam dunia kedokteran nyan. Oleh nyan peue tra produktivitas daripada farmasi di Aceh nyan. Na han di Aceh diciptakan, bahkan produktif, produksi ubat-ubatan? Meunyoe na, neucè lôn. Mandum barang 1000 persen mandum dari luwa. Uroe nyoe itam nyan, maka watèe tapike kiban cara tapeumeurdeka nanggroe, payah tameungon ngon Malaysia atau Thailand atau Singapura. Apabila singoh beungoh uroe, apa kan, merdeka Aceh, tanyoe harus tapersiapkan logistik kesehatan, logistik sembako, sembilan bahan pokok dan mandum kebutuhan. Minimal 2 thon daripada peugah kontra lé ngon negara tetangga. Man maté di ureueng Aceh cit. Meunteuk itu na are leadership Aceh Merdeka. Ilôn ka trok keunan lôn pike. Óh lheueh pakriban tapeugah konsensi dan KSU tanyoe dengan luar, apa kan, luar nanggroe. Sehingga ureueng Aceh nyoe bèk maté teudong tu. Dan teupeue. Jadi kejahatan kemanusiaan nyoe dimain di miyueb tanoh mandum, Teungku. Jadi ureueng droe bèk lé na peuteupat nyan, ceurapée meja krông bah meunan di. Inoe pakriban cara takelola cara seumiki rasional dengan global yang eskalasi Perang Dunia Ketiga yang cukup bahaya uroe nyoe. Pakriban tapeuseulamat bansa Aceh dari kehancuran Indonesia. Bèk sempat hancô Indonesia, ureueng Aceh pih hancô cit. Bèk tenggelam perahu boco nyan, ureueng Aceh pih tenggelam cit. Meunyoe tenggelam Indonesia, alhamdulillah. Innalillahi lah. Geutanyoe harus bangkit dari kehancuran Indonesia. Nyan peusan lôn. Pakriban cara untuk tapeuseulamat kebangkitan bangsa Aceh dari kehancuran Indonesia, dari geopolitik dunia uroe nyoe. Meunan ilèe, tetap semangat, jeuet diskusi.